Bon, déjà je vais vous présenter le bolide. Donc voilà, petite MT 09 toute neuve. Donc c'est la Night Fluo avec ligne Akrapovic avec un gros trou sans chicane. Voilà, donc ça c'est la petite MT hein. Donc rien de bien fou, tout d'origine avec les deux petits en bout de guidon supplémentaires et la petite ligne quoi. Voilà, donc ça c'est pour la présentation de la moto. Rien n'a été changé dessus, même pas les pneus, même pas le kitchen, tout est encore neuf de chez neuf. Ça fait un beau petit bruit, vous allez voir ça tout de suite. Hop, avec la GoPro bien sûr, vous n'allez pas entendre ce que moi j'entends. Mais vous allez déjà entendre, on arrive l'anti-wheeling, que c'est un beau bestiau. Ça c'est clair. Donc il y a le shifter dessus. C'est shifter d'origine. Je vais vous faire écouter ce que ça donne. Avec la ligne et tout, c'est monstrueux. Moi je vais fermer la ligne. C'est beau hein. Aïe aïe aïe. J'espère que la GoPro elle tourne parce que je viens juste de l'acheter, c'est ma première vidéo avec. J'ai quasiment rien réglé. Un T-Max. Ils ont arrêté un T-Max.